Phungbara chini Tiprasa tini chwng oha buskang future bo. Tini 86 voters ni 32 families dal bidal political parties yakarwi Tipra Motha Party ni banner romkha. North Laljuri VC ni under Masmara TTAADC constituency o tei oro lamsok naharkha BG MLA Philip Kumar Reang, BGYTF North Tripura District ni Vice President Firoz Kumar Reang, BGYTF District Secretary Phrungsai Reang, YTF ni adong Darlong KR Reang, Bibison Reang tei TMP ni adong borom gwnangjwk Suporna Kisa tei adong song. Media takhurokno khakchangma yaphaio. Tini chwng ro phaimani khe Bikramdui Para, Uttor Laljuri VC ni under o 59 Assembly Constituency, Ward number 3 o. Tini o chwng ro o Bubagrani twithemo bai akhe Bubagrani thanghani lama o yapri chwng bala seni hiye chini takhuk 30 poribar akhe 86 jona voter rok phaiye join khe phaio. Khe bodin kheno chwng bwskango pho bangma Bubagrani thanghama mario hini hiye yapri seni hiye chwngno chwnglai tongo. Akhe bwskango chwng buding buding kheno taha chini habano taha chu khenai torinai. Akhe joto takhurokno chwng ma sao, Bubagrani leadership ni khuyele chini mai marma, chini odhikar le chwng maya, amboye chwng joto Bubagrani tini ro o chwng smai tanglaiha je Bubagrani twithemo baino chwng chini bwskango chini yapri senai, akhe chwng jotono kau ba akhe tongnai, akhe bungno loge rinai hiye chwng ro o smai tanglaiha. Hingke tre party o to obo tang tong ye Tipra Motha phaiya khorokno le ma kok sai mchu. Brangno ang abono keha kok sai mchu. Naidi somoi no te jaga o nosto khe lab kroi, Bubagra no keha lama, bung khuye lama kroi. Abo brang phano kaham khe sio. Apho ta ole chwng sasaoni sarthono chwng a naiyamani chini chwrairokni bobisotno se chwng chungnai. Aboni bo ye chwng brangno pho ang sainchu phaidi. Tini Bubagrani twithemo akhe thanghamni mario phailaidi hiye ang brangno kabo. Ang tini ma phaimo khe National Party tongye chini Phungbara chini Tiprasa tini chwng maha buskang future bo kono chwng maha lama nukya. Ambo tao ekmatro chwng droknai chwng buskang bo chwng thangwi tongnai khe chini Bubagra bini sakao, je bini sakao timo aboni mane sakromo se chwng joto chini Tiprasa joto chwng tongmo. Chwng boro haya han pokile chwng kok ba chwng unity ya khe chwng le maha tao buskang future bo chwng le maha drok ma phure. Hingke nini mung khe? Aini mung khe Pulendra Reang. Bo para ni mung khe? Bo para ni mung khe Bikramjee Para, Uttor Laljuri Gausabha. Tini o joining ri phainai le bwsa family? Tini joining ri phainai khe 30 poribar kau, mane 30 family. Hingke member khe 86 member kau. Acha, nini mung khe? Aini mung khe Pulendra Reang. Acha, khaksa.